mayamgi nungainabagidamak leijariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikok nona khoirumjari ngasisu mayamgi nungainabagidamak Manipuri horror story ama mukpudna laksari horror story asigi maming mi chabi loukol Wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga mari najadi aibana wakana sagacharaga tabiriba singi nga pathanabagidamata semjaba warini Hojik mayam da khudol tamjari Manipuri horror story mi chabi loukol Poirai khul amagi sen paiba imung amagi nupa masani magi mapa bijoy likpada mina hainaba ahal amani nongma bijoyna leikai gi sa hotel amada sangduna sa thakli asumna sa thakpada hana sa thaklaga leiramba ahan singna hairi bijoy nangu nayumda sa pithaktrabo hotel gi cha sidi kaisu hawba natte haiba mama yumda tumina sum thakpadu kaya nungai tiedana sida mayam ga wari sana thakke haidana laklibani fai mayam punba haibase yamna kana khraba jani amana khangdaba amana hairakani kana gi yumda kari thokriba haibadusu khanggadoribani ne hoi mama yamna chumba wafamni asupna wari sanarakpada ahan aman amu hari Hai bijoy mi chabi loukol da low khara joli aina tai madubu nangbu tarabro khura aidi tabu tadine kaya kamai tobuno kanana porakpa pawno mama ngahan lukhoi ga thingnai adama na hairambani loukol aduda low pari ama yongani haibra karino ama hai onthokna bu hongkhrene sangam amada lak tari ni haibra kaino hairami khura adudi ai huren du haifeta hangukige fai hangu se leiringaida lepsenba yaba nara lepsaluibo asumna wari sanarakpada ahan amana muhari ngai khoda mi chabi loukol si bera yamna kare haidana mi ayamba hainai masibu kamdauridano ahan aduna hair iba wafam maduda ngasai ahan bada bijoyda wa hawdoklamba ahan aduna hairi sumba haibabu mamang chahidani sakhi hoiki kambuna low kumuraga nungdang wairam yum karakpada phinguk sepi ama jagoi saraga leirami haidana pungkai kairaga chinakhibodo makhoi kharadi yamna kanna nadana amaibana laikatnabada yamna wakhi hainabani madudaga natte madugi loukol duda low khawba yaiba chatpa mi kayani laibuknadana sining chatta hingbado hojiksu amam mathengda mi chabi loukol gi lambi aduda kanasu sanadedana mamangaidadi sana lo haidana maming chlam khraba lowni hojikti mi kaya sikhibadagi mi chabi loukol haidana khangnakhredana mayamna hariyo wafam aduda bijoyna hari mama koi khura khoi kari kamdobuno haibadu ai horen do mukta hangukhige lowbu lowrabasu lowbu lowdrabasu aduga maromda laigisu mahu mayai samba matam lei hainasu hainai hauji hona lesilhoraga hayeng wai lai tingi mahu mayai chamkhra kanda amu lowu singurasu yaidana adudi mayam ai mama lukhoi hoida haipeta chalukhige ko asomna hairamlaga bijoydu sagi paisa piramlaga hotel adudagi thokre bijoyne hek thokhibaga mayamna hainari ahongbani arembani bu hairabadi hu phawba thakke khanba mise leirine laibu mahu mayai chamukpa matam lei hairine asi harga mayamdu wa launa hek noi asumna matam khara haukhre bijoyna lukhoi unaduna mi chabi loukol da low pari ama leirami maduda bijoyna aduk yamkhraba lopham adu ngayok pham toktoklami adubu phram adubu sangbiyu haibada kana amatani jaramde masidagi bijoyge machanupa poireina phram adubu sangba matarami masidagi poirei magi mamanaba ahumga punna makhoi mari phram adubu sangba lakhi asomna phram aduda poirei amati magi mamanaba ahumdu leiba haukhre makhoi leiba numit adudi kasu thoidokpa torokhide poirei amadi magi mamanaba singadu yamna harau nungaina phram gi sang aduda leirami asumna leirakpana makhoi numit humni sure asumna numit humni suba numit adugi numidangni poirei amadi magi mamanaba sing
ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯊꯪ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯇꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯪꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ इखंग खंगना नुपी अदुना लंचेनबदा नंगी तुंगदा कनानो अमा लेरे हाइना हाइरखी वफम अदु ताबदा लंचेनबा इपा पाखना तुंग ओंथोक्तुना येंगी अदुबु महागना येंबददी कनामत्ता लेबदी उरमदी मदुदा लंचेनबना मतांग चादना फागी तौरकनो हाइना मागी कुनजबी नुपी अदुदा सैरमी अदुबु नुपी अदुना अमुकसु तुंगदा कैनोमा लेपी हाइना अमुकसु हाइरक्लमी अदुगु नुपी अदु यामना पाखना कीनसु कपलमी तौरियो मतौ अदुदा लंचेनबा किमल्लकपदगी संगतमना कन्ना चेलई तंजा अदुदा लंचेनबगी तुंगलोमदगी लंचेनबा हाइना नुपीगी खोंजलदा कौरखी खोंजल अदु ताबदा लंचेनबा खंगोई लापोई तुंगदा फट लाउना येंथोई मतम अदुदा सखम कायरबी ममाइसु मतत तटलबी नुपी अमा लेपग लेरमखी मदु उबदा लंचेनबा कन्ना लावरगा महाक मिहुन चेखटकिदुना ज्ञान मांगख्रे लंचेनबना ज्ञान मांगखिबा अदुदा मागी नुसिनजबी नुपी अदुना फोन हंजन तौखी मसिदगी उपाय लेत्रदुना मागा संगदा अहिंग लेकमिन्नबदा यावबा अविनाशता अमुक फोन तौखी असुमना फोन तौबदा अविनाशतु उरुम पाइखलई मदुदा लंचेनबगी कुनजबी नुपी अदुना लंचेनबदु ज्ञान मांगख्रे हाइना पाव तमलमी पाव अदु ताबदा अविनाशना मागी तुमिन्नरिबा बोरिस अमदी पोइरैबु हौदोखी अदुगा मखोय पुन्ना लंचेनबना ज्ञान मांगदुना तारिबा मफम अदुदा लाखी असुमना लाकपदा लंचेनबदु फ्राम अदुगी मताय अमदा ज्ञान मांगलगा तादुना लेरमखी मदु उबदा अविनाश बोरिस अमदी पोइरै मखोय अहुम चंगदुना महाकपु थांगदुना संग मनुंगदा पुसिलखी मसिगी मतुंग पोइरैना संग अदुदा लेबा इसिंग खरा लंचेनबगी ममाइदा खिचिनखी अमदी मसा मऊ नोमदुना लेंग उटपा तौबदगी लंचेनबदु ज्ञान लाकले मसिदगी मयामना कमाना तौरिबनो हाइना हंखी मसिदा लंचेनबना माना उखिबा थोखिबा पुनमक तमखी अदुबु महाकना तमलिबा पावदु पोइरैदी थाजरमदी अदुगा अमरोमदा बोरिस अमदी अविनाशदी थाजरमी मरमदी मखोइदी लोकोल अदु बेरा काई हाइबसी मखोइदी खंगी अदुबु पोइरैदी मपालमदा महै तमदुना लैरुबना महाकदी करिसु खंगलमदी मरम असिना महाकदी थाजरमदी वखलना ओइरमगनी हाइना थौसारमदी मसिदगी मखोइ तुमननबा सेम सानख्रे अदुगा लंचेनबना ज्ञान तारक्लबनिना मागी कुनजबी नुपी अदुसु फोन थमख्रे असुमना नुमिदांग दुम हौख्रे मथंगी नोंगाले अदुबु लंचेनबदी फ्राम अदुदा मखाताना लेबा पामलमदी मरम असिना महाक युमदा हल्लगे हाइना खंदुना पोइरैदा हाइरई मताव पोइरै अई ngaraंगी थथोक्तुदगी इसासी इनुंग नुंगाइते अना महा सुबतौना तौरे अदुना अई युमदा लायमता खोइरम लुखिगे अदुगा अमुक लासु लाके लंचेनबगी वाफमदु ताबदा पोइरैना खंगे महाक फार्मसदा लेबा तले हाइबा अदुबु करिदि हारुनी होय हाइना खुंख्रे मसिदगी लंचेनबदु मयुम हनखिनबगीदमक मफी मरोन लोइसिलगा महाक युमदा हनख्रे हौजिक फार्मसीदा बोरिस अविनाश अमदी पोइरै मखोय अहुम खक्तमक ngaire अदुबु हौजिक लेरिबा बोरिस अमदी अविनाशसु युमदा हनिंगलबनी अदुबु पोइरैना नुंगाइ किरुइ खनबदगी लेरिबनी असुमना तन्ना मतम असुम हौजिन खिबना नुमिदांगी मतम ओइरक्ले अविनाश अमदी बोरिसतु लेफम चाफम खंखिदे
नुमितु चाक nganta चाथोक्लगा तुमसी नोंग मंगी हाइनादुना मखोई चाक nganta चारगा तुमखी मसेगी मतुंग नुमिदांगी पुंग 12 खरा हेलकपदा बोरिस्तु मिकअप थोरकले मसिदगी महाक मपान थोंनिंगलपदगी ममानबा अविनाशपु हौदोक्लमी अदुबु महाक्ति हौगुल्लु हाइबा याद्रे नाक येट ओइदा थरो थरो ओंदुना अदुम लैख्रे मतम अदुदा बोरिसना अविनाश हौदोक्पदु पोइरैना तारदुना पोइरैदु हौगुल्लक्ले अदुगा कैदोरोगे मताव हाइना हंगई मदुदा बोरिसना मपान थोंमिन्नगे तौबनी हाइना खुमखी मदुदा पोइरैना अस मताव नुपा मांदे हे नथंता अदुम तौ याद्रो अंगांग मसादौना अस मताव नंगना खंगदबा खरा लई अदुगिनी ngarang la chenbana lai thinglei haibadugiro nangna kiise hoi mataw sigi loukol se khara adum bera kabane mi yarase nang yam kiragadi ne lao ayu oina thugraslo asumna hairaga poirei amadi boris tu sang adugi mapanda thuraktuna mapan thukli tanja aduda sang manung romda abinash tu kanna lauri mahakna kanna laurakpadu tabada poirei amadi boris tu sang manung aduda chensilli tanja aduda abinash tu masa pumba phajupna kupsinduna kanna lauraga leiramki madu ubada poireina kedorage abinash se kedorage mi asumna kanna kauraga mangonda subsilliba phajupsing adu haidoi maduda abinash tu yamna kina poirei amadi boris ta yengai matam aduda poireina kedorage haina hangi masdagi abinash na haidoi matawni aina tumingida aigi maida ing lauba karigumba mana tamna nalae aina karino haidana yengubada mamai machet tatlabi nupi ama lepaga lerami madu ubadagi ai kimandana phaju kupsillaga lerami sine abinash ki wafam adu tabada boristi kibna loire adubu poireidi kaya thoina kiramdi masidagi poireina phare mataw noina yamna kiragadi noisu hayengdagi yumda hallo ai thanta warasu phram se sanghorage poirege wafam adu tabata abinash amadi boristu kaya nungairamdi masidagi abinash na hairi mataw poire nangna mafam sigi wari khangdabagine mafam se ngahanwai yam nuksinajaba nupa amaga nupi amaga miha thina halaga hunduklami hai arudagi pera adum karga laikhibani ngasi phau thanadi masigi mi sabi loukol se sana lo haidana yamna phaba loukol oiramina hai adubu misi mina asum yorakpadagi hojikti mi chabi loukol haidana kaunakibane na haini asumna abinashna kina pungning changna liriu wafam maduda poirei kaya thausaramdi senjin sajinba oiroidaba warini haina khangduna laikhre adubu abinash amadi boristi loukol adugi wari khangba loukol aduda laiwoknabadagi sikhinakhiba mayap ama thingnarabanina makoidi kibana loire maram asina makoidi mathangi nonganbada mayumda hanaki asumna phram adugi sangda leminaramba lanchenba boris amadi abinash makoi ahumna satkibadagi haujikti poirei matomta phram aduda leiba tarami asumna matamadu haukre numidange matamni poirei puningda khangningba laktaknaba sauningba kaya amana mahak sang adugi mapanda phamlaga adumak leiri matamaduda yamna thapna nupi amagi khonjalda kanagumba ama kauduna kappagi khonjal taki khonjal adu tabada poirei phamlambadagi phuk haugatli aduga mahakna tariba khonjal adomda yengi adubu khonjal adudi amurak anirak taramlaga tuminna laikhre adubu poireidi mana takiba khonjal adomda akiba amate yauduna parap adum satli tanja aduda phramda yugliba nga singadu mathung maram hauduna brung songlei aduga sapu kallaba ithak ipom kayana pukri sing adugi mapanda bom jaiselei tarokliba mawong aduda poireidu khong thangba lepi aduga koilei leiduna yengi pukningdasu akiba pharokpagum tori masidagi poireina mahakna takhiba khonjal adugi manaktadi yoromlage khanduna thabal pharaba numidang aduda chenchat chatli asumna lakpana mahak mana takhiba khonjal adugi manak yoraklei adubu kana amatadi leiramkhidi masidagi poreina kana hojik ngafam astil larambadubo haina kana laukhi adubu kana supakum pirakhidi masidagi poreidu ngahak lepamaga sanglomda amuk laklei asumna mahakna
sanglomda lakpada magi tungda kanagumba ama inarakpagum tawki masidagi poreina tungda phatlauna leithoklaga yengi adubu kana amatadi leiramkhidi masidagi mahak makhatana sanglomda lakle masigi matung mahak sang yauduna sang manungda sangakle adubu mahak yamna charangarami maramasina mahak saksu thongdre mahak mathanta adum tuminna phamlaga ngasai mahakna takriba khojal adu karino haina khanduna leiri asumna leiringaida poireina leiriba sang adugi maning thangba sarukta kanagumba khara murum wari sanaraga satkibagi khojal ama poireina taki khojal adu tabada poireina kanano haiduna lauraga mapanda senthorei aduga sang adugi maning lomda senthoklaga yengu matamdadi kanamata leiramkhidi masidagi poireidu sauningduna kanna laukhi mahakna asumna kanna laurubada mahakna laukhiba aduga chap manana mana leiriba mafam adudagi khara thapthakna nupi amagi khonjalna laurakhi khonjal adu tabada poireidu swai lawi makhongdagi makok phawba tu chungkhiba khanghaudi masidagi poireina kina nang kanano haina laukhi matamaduda paukum amata pirakhidi masidagi poireidu kiratuna sanglomda prap sangakle masigi matung mahak tuminna phamlaga kari makhatana torokadoriba jano khanduna tuminna leiri masigi matung kari matta torokhidrei asumna karimta torokhidraba adudadi poireidu phamlambadagi hipthaki masidagi mahak uron saron tauba horakle asumna torokpa tanja asida sangadugi mapanda poirei haina nupi amagi khonjalda poireibu kauba tarakhi khojal adu tabada poirei mamit khangsingi aduga mahak phuk haugatuna phamlaga lei matamaduda amukasu poirei haina kaurakhi handakti poirei du kina sang adugi thum adu tapna hangdoklaga kana leiba jano haina tumin yengi matamaduda sang adugi mamangda leiriba pukri adugi mapanda phingok setpi nupi ama lipaga leibadu poireina ukhi madu ubada poireina nang kanano haina laukhi asumna mahanga laurubada nupi adu ngayok pukri aduda jamlauna songthaki mataw adu ubada poireidu karimata khanthadana pukri adugi manak tamna chensilli aduga pukri adugi mapanda lepaga isingde yengduna leiri adubu ising adudi karimata toramde aduga nupi adusu taramdrei masidagi poireina kanano aingona sanari sibo tholo haina kana laukhi asumna mahakna laubada magi matung lomdagi magi sayengda kanagumba amana tap launa pairakhi madada poireidu khangprek khangduna tungda phat launa yengthoi matamaduda magi mamanaba singna hek haiba mamai machet tatpa nupi haibadu lepaga leiramkhi madu ubada poireidu khangduna kanna lauraga pukri aduda tasinki masidagi mahakna pukri dagi phawalaklaga pukri adugi mathakta yengakpadadi kanamata leiramkhidi masidagi mahak kina pukri adudagi amuka khalakle masidagi mahakna akoibadu koyeng yengaga mana hojik ukhiba sakam adu ningsingi tanza aduda nupi amagi khonjalda poirei adu thona phaba nangna karigi aibu ubada kiribano asumna noktuna wahang hangdi khonjal adu tabada poirei koirei leiduna yengi tanza aduda magi hek manak maktada nupi ama mangonda matung onsinduna lepaga leiramadu mahakna ukhi madu ubada poirei ki khibana loire tanza aduda nupi aduna makhatana wa hairi poirei nang aibu kino nangna aigi mating amukta pangbiyo nupi adugi wafam adu tabada poireina kari matangno haina hangi aduga lai noigi matingbu taibangmi aina karamna pangba ngamgadoribano haina su hangki madu nupi aduna khumai ngamgani nangna sodina makhoibu mafam asida porakpa ngamgani nang aigi mating amukta pangbiyo asomna nupi aduna kap tuna hairi nupi adugi wa tabada poireina fare kari matingno nangna pangu haidubo ai ngamra yenge adu nangi namaido kamai tawkrino madu aidi yengba yamna kine asumna poireina hairubada nupi aduna aigi maise tasingna kibrane hairaga mamai adu poide leselai
handakti nupi adugi mamai adu kaisu taramdre mana hinglingagi mayana kalakna pham oikhiba phajaraba maithong adu oiramkhi madu ubuda poireidu pungau ngaukhre poiregi mu aduda nupi aduna magi akiba satam aduda amuk khanghaudana sat onthorakhi madu ubuda poireidu khangpre khangi masida nupi aduna nang aigi mating pangge haibra pangoi haibra kaiguma nangna aigi mating hek pangdabada pukri asida namsilaga hatkadabani nupi adugi watabada poireina pangge ba ai nangi mating do pangage ba nangi maido ngasaigi aduda onthoro ai kibina loire ba asumna poreina haibadagi nupi ado magi akiba saktam adu thadokre matamasida poreina kari matingno aina pangadawriba sibo haina hangi masida nupi aduna hari mafam masidagi khara chatlaga khul ama leibani khul aduda thanga rakpa kouba chenjau paiba minungsi leitaba sa ama leibani mado nangna mafam masida themduna porao mabu halaga aisu lairamlenda hankrage kaino aisibo nang sa chaningbro haise poire nang ai leiminabasida puning noksing thoktraba male aina haibadi aibu nuksi haitana hatpi khiba geng adugi makuk tunine aina haibase as adudi aina masak khangbusu natana karamna porkadino mado ai khangdi nangna upaya ma tawduna porkadabani manak swaidadi mahak suklak la aroi amaibana sangdana ba haibadagi mahak ngasi phawba mafam masida lakhidre adubu thangnaba khuladi mahak yu thakpa party tawba hek chatpani mabu ubada nangna irai laina khangani mabu ubada mayamna guru kobani mado thangarakpani khango hoi farene ai try toroge adu mato karamna karigidamak nangbu mana halibano magi thabak tawbigani na sel lawthoaga thabak tarudrabra banangbo as poire nangsidi onthona wakal takhidre fatraba nupa amana lesabi masak phajaba ama hatbabu karigi woini hage kalakpa mi hobagi halibani dana aida natana mara lejataba masu makune nuksi haitana hathibane ado kari kamdo gono haibado liro oba ai waryam taningi asodna poireina haibada thawai aduna hoi fare ai wari ado lira age asomna poireina magi mateng pangbirani tabada nupi adu yamna harawrami masitagi nupi aduna mana sirakhibagi wari adu liba hori aigi ming kalpana kowi thangnaba khul asidagi aiga lamyanbaga yauksan amadagi khangnarakhi adubu lekai afawba kunda phada oiduna leiriba thangarakpana lamyanba aikhoi anigi marida ayetpa oikhi aigi ipado lomini adubu masagi oiba lawdi lejade maramasina khul asigi mi ayamba thangarakpa mapagi law ubane marumaduna thangarakpana khul asida tawningbada tawbada kanamatana kesu haiba ngamdi masigi matung nongma thangarakpagi mapa nandababuna aikhoida laktuna aigi ipada aibu mamau oijarage haidana haijaba lakhi pabung amadi imasu thangarakpada aibu pikhibado janingkhide adubu upai leitabanina yabada takhi masigi matung aina lamyanbada phone tawduna wafam punamak tamkhi ta lamyanba tumdribo tumdri tumagabu phone pairakhidrane da nang aibu kayam nungsige kalpana kayore ha ngasidi nang ngan kayga manadi kaydorage ba da ai paw ama tamura hoine tamune adu nangbu kaydorage ba aise ngasai mina haina singnaba laami ha kano haisibo ima hoi pabung hoidi kai haikhige hoi yare haikhre ha kano haisibo nupado di kanano kana wolunege thangarakpani dana kariba kalpana o mana ngamra aina ngamra badu ingnaba tayadana kalpana ai haujimak nangbu lobu lakani nang thongal phawdang tholo ta kaino nang haidubo haujing numidangi pung 10 helabane as kalpana nang kirabo as adugi natebada adugi natadi prap thoro ai phone thame ko asomna phone thamnaraba matung mahak aigi nakta lakhi masigi matung aisu magi gari maningda phamduna thoklaba ama lakcharani khanduna yumdagi thorakhi adubu laibak thibadi aikhoina leirak langkhalakpada thangarakpagi kambudo thingnakhi guru hojik karida tungkhibadu kalpana ni guru ha kari aiba ai soidraba nangi dubo guru soidre guru
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯌꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯒꯔꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯧꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯈꯤ ꯊꯥꯡꯒꯔꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯂꯦꯞꯄꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯡꯒꯔꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯔꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯪꯌꯥꯟꯗ ꯌꯥꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯔꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯪꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯔꯥꯛꯄꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯀꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯜꯄꯅꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯒꯔꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯜꯄꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯀꯜꯄꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ